Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i jenda erlajar kita i bas renungenta erpalasken Kitap Masmur 37 ayat 39. Ikelini Tuhan kalak bujur, dingen ikawaliNa i bas paksa kesusahen. Perpulungen ni Tuhan, arah Kitap Masmur 37 ayat 39 enda erlajar kita, maka Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kalak si bujur, bage pe tetap ikawaliNa i bas paksa kesusahen. Selama kita nggeluh i doni enda, kita labo terlepas i bas kesusahen bage pe perbeben. Tapi sada hal si harus siinget, makana Tuhan tetap mperdiateken kita i bas kesusahen-kesusahen si nanami kita. Janah Tuhan tetap erkeleng ate nandangi kalak si nggeluh i bas kebujuren. E maka, amin lit pe kesusahen ntah pe kebiaren bage pe perbeben, adi kita ernalem man Tuhan, kita pasti ndatken serpang pulah. Janah keleng ate Tuhan e labo pernah nadingken kita. Amin gia sanga kita kesusahen e, sanga latih siakap e, maun-maun siakap Tuhan e enggo ndauh bas kita, tapi situhuna labo. Tuhan e tetap mperdiateken kita, Tuhan e tetap ngkelengi kita, bage pe Tuhan e tetap nampati kita i bas paksa kesusahen. Erbage-bage mungkin kesusahen si nanami kita. Banci jadi kesusahenta e me kap masalah ekonomi, banci saja masalah kesehatan, banci saja kesusahenta e me langa ndatken keturunen. Ntah pe selaku kita orang tua, anak-anak langa erjabu, langa ka lit kesusuren anak-anakta pe. Tapi perpulungen ni Tuhan isingetken man banta, maka Tuhan tetap ngkelengi kalak si bujur perbahanenna i tengah-tengah kegeluhenna. Jadi genduari adi isungkun kita si gargari pusuhta, enggo nge kita nggeluh i bas kebujuren? Adi enggo geluh kita i bas kebujuren, otomatis kita ngejapken kekelengen Tuhan si la erkeri-kerin i bas kegeluhenta. Kalak si ngejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, ngasup pe ia ngkelengi jelma si deban. Kalak si ngejapken kekelengen Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, ngasup ia nampati kalak si lit perbebenna. Bage pe ikawali Tuhan kap i bas paksana, i bas paksa ia ndatken kesusahen. Jadi kalak bujur enda si ngkawali ras si ngkelini ia e me kap Tuhan. Banci saja adi lit kesusahen i bas kita, manusia pe enggo nadingken kita, teman-temanta enggo nadingken kita, bahkan keluargata pe banci tadingkenna kita asum kita nggeluh i bas kesusahen. Tapi, selama kita hidup i bas kebujuren, percayalah, Tuhan tetap nampati kita i bas kesusahenta. Tuhan tetap ngkelengi kita. Tuhan labo pernah nadingken kita. E maka nggeluhlah alu kebujuren i tengah-tengah kegeluhenta. Adi nggeluh kita i bas kebujuren, bicara lit pe kesusahen, lit pe perbeben, la kita ndabuh ku bas dosa, tapi tetap kita mempertahanken kinibujuren e. Amin gia mbue tantangen si harus sihadapi kita. E maka genduari, apalagi bas memasuki tahun si mbaru enda, ntah lit kesusahen-kesusahen si langa siakap bene i bas tahun si enggo lewat, mari radu ras kita. I bas kesusahen-kesusahen si reh ku tengah-tengah kegeluhenta pe, kita tetap nggeluhken kegeluhenta i bas kinibujuren. Jadilah kita jadi kalak si bujur, gelah banci kita lalap ndatken kekelengen Tuhan i tengah-tengah kegeluhenta. Jadilah kita jadi kalak si bujur, gelah Tuhan si reh nampati kita i bas masa-masa kesusahenta. Adi penampat si rehna i bas manusia nari terbatas, penampat si rehna i bas teman-temanta nari sangat terbatas, tapi penampat si rehna i bas Tuhan nari, enda labo pernah terbatas. Kuncina kai? Nggeluh i bas kinibujuren. E maka i ja pe kita ringan, kai pe situasi kegeluhenta, uga pe genduari situasi pusuhta. Mari radu ras kita mempertahanken kinibujuren i lebe-lebe Tuhan, nggeluh alu bujur bagi si ngena ate Tuhan, arah kegeluhenta si dem alu kebujuren, otomatis Tuhan kelengi kita, Tuhan perdiateken kita, bahkan Tuhan pe nampati kita i bas masa-masa kesusahenta. Amin.